gerekiyor. Kaz, dünyanın ilanında zirte vatadıkta, cürekbin de oylamlarına babar. Şariyat babar, ne bildi? Ayırmasının kalan izinde olur. Cürekbin, bilgen nerse bar koya, o hiç kaşan umutulmaydı. Akılmen kelgen nerse, umutulup kötü mümkün. Bir kişkentay kezinizde san akeğinizden anağızın mirimi olmasa bir ödün bir jürükke diye turgan bir söz var o özün bilesin o ol hiç kaşa ne kılmaydı o de unutulmaydı al jattap sen mihtep bitirdin fizika, kimyan formasası bilmeysin onun bärini men okudum. Абросуна түйсігіне жетіп, жүрегімен бір нәрсені қабылдасаң бар ғой, ол ешқашан сені не қылмайды, ұмытылмайды. Мына жүректе. Иман сондықтан неде болады, ол не? Жүректе болады. Ақыл бір не сияқты, база сияқты. Бір сұрақ қойса, жүрегің ақылға сұрады. Ақылда бар ма, жоқ, бүйтпейді қарайды. Көз білмеген нәрсені, көрмеген нәрсені ақыл көреді. Көз бен ақылдың қандай айырмашылығы бар? Көз ең жақын нәрсені, ұзақ нәрсені көрмейді. Осы жерде тұрып Астананы көрмейсің ғой. Көзің жұмса қабағын көрмейсің. Ақылға ұзақ пен жақын айырмашылығы жоқ. Көз деген мына стенаны арқан көріп ақыл өтіп кетеді. Біреудің қуанғанын көресің көзбен, бірақ ақылыңмен білесің, ол неге қуанып отыр. Әйелі босанды ма, жеңгесі босанды ма? А? Көз алдайды. Күнді кішкентай деп ойлайсың, бірақ ол үлкен ақыл. Ал ақылдың білмеген жерін жүрек не қылады? Сізіт. Қуанышта, қайғыда кім шынман қуанып атыр, кім шынман қайғырып атыр, оның бәрі не қылады? Жүрек біледі. Сондықтан осы жүректе махаббат болса, барлық нәрсеге жетеді. Пайғамбарымыз осы айтты, адамның денесінде бір жұдырықта ет бар деді. Ол ет түзелсе, бүкіл дене түзеледі деді. Біліңдер ол не деді? Ол жүрек деді. Бірақ медицинада жүрек тоқтап қалса, оны неменен істетіп тұра алады. А ми 91% өлсе, бірден ми бұзылып кетеді. Оны қайтара алмайды. Сондықтан жан ол мида ма, жүректе ма, Аллах алам ол. Біздегі жүректегі мынау емес, сол жандағы, жан деген айтты. Сағыныш, қайғы қай жерде болады? Қуаныш хабар келгенде қайнен қуанады? Басын қуанбайды ғой бүйтіп алып. Не жүрегің не қылады? Басың тек қана есіңе салады неге қуанып жатқаныңды. Да, ұмытып кетесің неге қуанып жатсың. Субханалла, неге қуанып жатсың? Қарасаң, жанды қуаныш қалады. Қайғы келсе қайырыңды ауыртады? Жүрегіңді ауыртады. Ең жаман ауру сол жүректегі ең жаман дерттер бар, ол шірік, күпірлік, мұнафықтық, тәкаппарлық. Ал мына көзге көрінетін ауру инсульт, инфаркт. Инсульт қай жерде болады? Бастың табыры. Инфаркт не? Бұндай аурулардан не ұзақ болу керек. Сондай нәрсе көп бауырым, сен айтып отырғандай. Біреудің жаңағы жүректі әзір трансплантация дейді ғой. Біз оған не бермеді орыстар. Ми 90% өлгеннен кейін біреудің жүрегін екінші жүрекке салады. Біреудің жүрегін саған ғой екіншісіне. Оны подъезде өлтіріп кеткеннен кейін ананы. Сол ұрған, өлейін деп жатқан адамның жүрегін алғанда неге салған ғой? Екінші жүрек. Сол адам, мына салған адам тауып беріпті ғой ананы. Кім өлтіргенін де. Сақталып қалады екен жүрек деді. Сезімде. Ана біреудің жүрегін салған. Содан кейін барып, ол нелерде көп жаңалықтарда. Енді анасына барған алған жүрек негесіне де, сол қатты оқыған кезде жалғасына айта берді дейді ғой былай. Бірақ сендер біліңдер жаман нәрсе, адамның жаны біреуге көшпейді анау. Жан бар ғой сенінке ол, басқа біреудіңке болмайды. Абай атамыз айтады ғой, өлсе өлер табиғат адам өлмес. Ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес.
meni men menin kenin ayrılğanın öldü dep at koyup dünkü bilmez. Sen ölmeysen sen janın jan sensin de men dep turğan men jan. Meninke dep turğan senin denen. Seninke bolğan başqa birewdinke de boladı. Senin büreğinde alıp başqa birewge saladı. Bıraq sen başqa birew bola almaysın, başqa birew sen bola almaysın. Ol jan degen sol. Adamın janı ana tanası orıstar ne dedi mi o başka tilde? Ol küpürlük, birewdin janı anağan köşü küpürlük. Adam öldü mü janı barzaqqa ketet. Bul senin janın. Janı. Sol janın üçün tanın itpen kuska bolıp kete turğan jem kurt kumursqa jep kete turğan tanın üçün bükül närse istemiz de al janımız hiç närse istemeyimiz. O namaz, oraza, zikir, Kur'an, jaqsı körü, Kuday üçün. Kuday üçün jek körü, o närse bizde ne? Jağ şirkten, riyadan ayrıla turğan närseni umut kettim jağa. Kim sıratkan? Batikan öz qayaq ketip qaldı sıratdı jağa. Kuday üçün beruün kerek. Kuday üçün bermeuün kerek. Kuday üçün jaqsı körüün kerek. Kuday üçün jek körüün kerek. Kuday üçün quwanuün kerek. Quwadı Kuday üçün renjuün kerek. Sol kezde gana sen ne bolasın? Kılasqa jetesin sonda. Ana kişkentay şirkten uzaqtaysın. Seninke bolğan başqa birewdinke de boladı. Bıraq sen başqa birew bola almaysa başka biri seninki, birinin canı birinin de almaydı. Bırak büyüreğin başkasını salıp jatır. Transplantasiya deyip bitti. Onun fatuasını okundan. Kay yerde ot, kay yerde. Senin canın turma. Senin canın, he? Senin canın turma. Senin canın. Allah'ın bergeni. Canın şıkkanın ki senin nende ketet. Esimin bar koya, janıңмен бірге кетеді. Адам қайтыс болған екен, мәйітке келген адам айтпайды. Бауыржан қайда, Бегіжан қайда демейді. Не дейді? Мәйіт қайда, Бегіжанның сүйегі қайда дейді. Ха, Бауыржанның сүйегі қайда дейді. Оның Бауыржан кетті, жаның кетті ма? Сен неңде кетті, есімің де кетті соман. Сенің есімің, паспортың неге екен? Сенің дүниеңнің бәрі кете береді. Tabutunda kötüler parçatı, balan oylaydı, anan maşinini istesek bulat, onu satıp paskasını görek bağı.